se volite ljubavlju koja buja u samoći, od razdaljine koja je više od sna nego od svesti i po rastanku drhtaćete od miline, mognete li se još ikada sresti. Vi koji se volite ljubavlju ispusnika sa strahom od zagrešenja, koji kao ptica u kavez lomite krila, sećat ćete se uvek jedno drugom lika i po rastanku zamreti vam neće pušena pena. Ako zbog nje patiš od nesanice i u ponoć hodoš budan po bašti, ako te lomi neutoljena želja luda, sećanje na nju nikada se nećeš spasti. Onih s kojima se igramo oko vatre, a bojimo se da je dodirnemo, sa kojima idemo kraj ponora, nezagrljeni i nemi, sećat ćemo se dugo, ma i zavoleli zatim drugim. Ako je želiš bezgranično, a sediš kraj nje bez glasa, slušajući bajku koja se u vama rađa, svanuću slično, pamtit ćeš je i kad se zima pred tobom zabelasa. Ako veruješ, sedeći uz nju, da je ljubav maslačkov buhor, koji svaki dodir može da strese, ako voliš u njoj i san i dete, ako ti je bez nje pusto i gluho, misao na nju budit će te i kad se rastanete. Zauvek se pamte oni sa kojima se grlili nismo, čije su nam usne ostale nepoznate, kojima smo samo s proleća u snu pisali pismo. Oni koji se kao reke ne mogu sliti, među kojima nema spojenog suda krvi i krvi vrele, a srce im se dozivaju ludom, zaboraviti se neće, ni kada im duše budu posedane. Ako vam je ljubav nož u srcu, a bojite se taj nož izvući kao da ćete tog časa umreti, pamtit ćete ono, setit ćete se i umirući. Oni zbog kojih srca osjećamo kao ranu, ali ranu zbog koje se jedino živi, u sećanje nam banak i kada zavolimo druge